Beneben, Sitio Lubas, Barangay Campus City, Minglanilla. Bakbaka na Team Cebu City versus Team Mandawi City. Team Mandawi City, Jubil Ilaga Tudi versus Team Cebu City, Luis Jason. Okay, game 1 of our best of 3. This bakbaka here in Sitio Lubas, Barangay Campus City, Minglanilla, Cebu, sponsored by Jaira Laptan Muntalaba and Felix and Binbin, organized by Boss Felix Ismar under a Pitik Partner Promotion, kaibigan. 1-0 na, 1-0. Team Cebu City draws first blood in our game 1 of the best of 3. Tuara, may bomba na. Tuara, Silver Bildo Kante. Wala, double barrel attack coming from Team Mandawi City in courtesy of Ilagaan Jubil. 1-0 1-0. Shout out ni Boss Janak Rabaya dia Sarabaya compound Talisay. Tuara hibilo di sa thrown by today. Added by Jubil Ducante. Wala. Bam after ban thrown by Team Mandawi City in our game 1. Ono iguales. Shout out Papa Eric Lasarte, Manuel Isatraya, Sir Jonathan Arquion, shout out. Pablo TV mga kaibigan, shout out. Inatindan sa atong bakbakan na. Pablo Silote, atong amigo Boss Pablo TV. Lato na, Jubil, Tudi. Ilaga, wala. Nabitay si The Mighty Mouse. Shout out ni Tatay Conrado Aliga. Shout out sa ni Boss Roy Tuico. Shout out ni Konsyal Silso Gabudada dia sa Kalunasan. Shout out ni Boss Charlie Milan o ni Charlie Intervention. Alakdan, shout out ni Alakdan. Manager sa Team Cebu sa Mandawi. La, Jason may bagnos. 2-1 na, 2-1. Isang puntos ang kalabangan sa Team Cebu City sa ating bakbakan main event. Servisyo Jason, Jubil to Kulapo. Lah, grabe Kulapo, answered by The Mighty Mouse. Firing his shots is The Mighty Mouse. Di madawat ang tira, ilawang tunnel miyagi. Di madawat sa ahensya. 3-1 na. Kini Servisyo Jason, the pride of Bulhon. Para 4 Todi Lobo. Kulapo, pagrak. Awas. No! 3 kaibigan na itong skora sa itong game 1 of the best of 3. Jason, fire in the hole! Grabe. Hibilo din siya. Cortis of Jubil Ducante. 2-3. Kini Servisyo Jubil para igualis na. Jason, fire in the hole! Binumba na naman sa ere. 2 successive points made by Jubil Ducante. Igualis 3 kaibigan sa itong game 1. Kini para 4. Jubil na naman. Pasok ang Servisyo. 4-3. Isang puntos ang kalamangan. May overtake na ang Team Mandawi. Kini para 5. Tudi to Jason. Tudi again. Away from home. Shout out ni Bustoni o ni Mama Maricel pa sa timpo diya sa Guadalupe Karkar. Man na. Shout out sa nila ni Boss Ibir o ni Ninyo Jong, lalaki kamang nito is the best. 4 na. Igualis 4. 4 all na kaibigan. Shout out sa ni Elgin Pordalisa. Shout out nila ni Inting Mark o ni John Carl, ang may champion sa atong undercard. Lalobo Parinol Joseph Cabarsi, shout out. Igualis 4 mula sa Team Mandawi.
Servisyong Tudi, it's my day. Para 5, para Labaw. Out ball, out ball. 5-4 lah, 5-4. Servisyo Tudi. Size 4 kaibigan. 2 puntos ang kalamangan sa Team Mandawi sa ating game 1 of the best of 3. Sa ating bakbakan na main event mga kaibigan. Servisyo Tudi para City. Size 4 ha. Kulapo. Jobil dinakdak na naman sa ere. Pasok na naman. City 4. 3 puntos ang kalamangan sa Team Mandawi. Oh, this halftime is brought to you by Maricel Antonic Chicharon Karkar Bisiling Chicharon, pwedeng ulamin sa sarap. Mapalitan ninyo sa Karkar Chicharon Delicacy Store na himutang sa Sangat San Pedro Abugon Sibunga o sa Poblacion Karkar na de Maricel Antonic Store o sa Guadalupe Karkar. Servisyo Kulapo para 5 Kwitis Kulapo Pipusing Mibagrak. Gibato ni Kulapo, pasok. Grabe bola Kulapo Suga gaso-aso. 5 City. Servisyo Kulapo. Emo Kulapo. Bang! Agay nitbag. Side out, side out. O gusto mong disco Arnoco no disco mobile. Basta disco Arnoco, basta Arnoco disco buto-buto ang inyong dughan sa kusog nga baho. Ala Ruiz, ala kini. Punidol kay buhay pa. Okay, tuara, Jason, kuha pa. Wana, struggling for the defense system Mandawi. Hibilo din siya thrown by Jubildo Cante. Kininda ni The Black Mamba Ruiz. 8 4. Kene servisyo Ilaga. Jason para 9. Parinol. Mamma mia. Sabi ipustakan ni Ruiz o gusak-sakong ganador. Tuag si Kambula sa Team Mandawi. Bola sa Team Cebu City. Servisyo Jason. Kulapo. Bang! Lapdos. Grabe. Suga bola. Ocho 4 ang ato skor. 8-4. Apa kalamangan? Binumban na si Irene Ruiz. Agay. Out ball. Servisyo Ruiz. Kulapo. Grabe hibilo ni Jack. Wala. Fire in the hole. Double barrel attack of Team Cebu City courtesy of the Black Mamba and Kulapo is the best. Grabe double barrel Double barrel attack. 8 size na. La, Jason. Fire in the hole. May baho si Jubil. La, tok po ni Jason. Agay, out bay. May pagkakapotego sa gawas ni Son para City. Sa katutanohan, pagkakapotso. Barta na ganang mo. Sa tapos nakakaposite, kumadre. Pagkakuta, nakakaposite rin. Ares, pagkakay. Shout out ni Carlo sa gakapot. Ayan, tokpon. Kulapo to na riskyo. Tuwada. Grabe. Tudi. Namundak na. Kulapo. Gidukduk na Kulapo. La. Kulapo. Isibol giatag. Ipakaon sa kontra ang bola. La. Ini. In full throttle na si The Black Mamba. Otso sa side out Cebu City Small. Servisyo Kulapo. La. Tok mo bay. Sound pa. Ay. Ruiz.
Ala. Wah, Kulapo. Ah, bagrak na naman Kulapo. Pasok. Otso City na, Otso City. Buslot ang atop sa kontra, gibatong Kulapo. Servisyo Kulapo para Iguales na. Out ball, Iguales 8 na sa atong gimuan ha. Bakbakang main event mga kaibigan diri sa Sitio Lubas, Barangay Campo Minglanilla, Cebu. O nga atong bakbakan diri gisponsora niya ni Jaira Lapitan Mantalapa, Pilik and Binbin. Organize ni boss sa Felix Sismar. 9-8 na. 9-8. 9-8 kini para Jis. Servisyong Kulapo on the way. Jason. Ah, grabe ha, tira ha. Walang patawan. Manainit yan, manainit. Oh. Para 11. Servisyo Kulapo. Gis 8 at Skoratong clean ang kalamangan sa Team Cebu City in our game 1 of the best of 3. Serbisyong Damay Timaus, Roberto Ilaga. Jason Jobel midakdak lah. Ilaga ang Jobel combination. Answer may Kulapo. Ah, giwaswasang Kulapo eh. Kusu-kusu ma yung Kulapo. Bola sa Team Cebu City. Here comes Jason Bulhon. Para 11 na ni Todi Kulapo. Ah, grabe Kulapo. Lah, overreachat. Gihato ni Kulapo. Out ball, out ball. 8 Jis in favor of Team Cebu City sa tong game 1. Ito pagkakataon sa Team Mandawi. Kulapo. Nit magang tira. Pukot Amaral. Shout out ni Boss Roy Tuico. Ito Jomel. Tok mo ni Jomel. No BGs. Tok mo ni Respikas. Good item delivered by Jomel Docante. Igualis this na. Kadi kita ang score sa gingon. Pitahan ka ba mo magkauna kay Samoa. Pinindot ni ha magabot ng karong alas 8 alas 7 adto sa Barangay Catabako, Toledo City. Servisyo Jomel. Kulapo mi kamang. Pun ang Todi. Kamang sa Ruiz. Ah, gipakamang ang Team Cebu City. Sujis mo din kalit ng Sujis. Para daog na sa Team Mandawi sa game 1 sa atong bakbakang main event mga kaibigan. Lah, Parinol! Tuara, dinakdak sere. Kulapo. Jobel, may baos lah. Okay. Para daog ha, sila Jobel pwede. Wana. Ah! Tuara! Mudan ni Kulapo. Ah! Ruiz again! Lah! Grabe na mukmuk na. Nagmangtas na si Ruiz. Ay, Kulapo to na rescue. Gipadpads Kulapo. Out ball, out ball. Out ball. O, midaog ang Team Mandawi City ha sa atong game 1 sa atong bakbakang main event. Coming up next to Kevin, game 2.